Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит ашколқәа быжьба рҵаҩцәа злахәыз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызкыз аицлабра. Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҭааразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара аҭҵааразы иаԥҵаз акомиссиа аилатәара. Лиубилеи азгәалҭоит 30 шықәса Аԥсуа телехәаԥшра иазааԥсахьоу адиктор, ажурналист Ирина Арышԥҳа. Очамчыра араион Ԥақәашь ақыҭахь уназго Аалӡга аӡиас ихыз автомашьынатә цҳа ҿыцны ахҵара иаҿуп. Уаанӡа аӡхыҵра аныҟала, ари ацҳа ахәҭак бгеит. Аҳәынҭқарратә наплакы «Аԥсныҟәа рахьчара» анџьныр хада Иури Воробиов иажәақәа рыла, аргылаҩцәа еиҭашьақәдыргылароуп 90 метра ацҳа. Арҭ аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп, ҩымчыбжьа ирылагӡаны амш ирнаҭар. Аргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит атәыла ахада ирезервтә фонд ацхыраарала. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Аԥсны Жәлар Реизараҿы Риҵатәи амилаҭтә реликттә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рҭааразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара иалацәажәеит. Аилатәара алҵшәақәа Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны аҭыԥ шьахәқәа иреиуоу Риҵатәи ареликттә милаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥи ирҭаауа рзы аминистрцәа реилазаара 2029 шықәсазы ахәԥса шьҭырхит. Убас Риҵатәи апарк аҭаларазы адуцәа рзы 350 мааҭ рҟынтәи 700 мааҭ рахь ишьҭыхын, аашықәса инаркны 12 рҟынӡа зхыҵуа рзы 150 мааҭ рҟынтәи 200 мааҭ рҟынӡа. Аашықәса зхымҵыц, насгьы ҳтәыла ауааԥсыра, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьреи аветеранцәеи аинвалидцәеи Аԥсны инхозаргьы инымхозаргьы хәыда-ԥсада апарк аҭалара азин рымоуп. Ахәқәа шьҭыхын апарк аҩныҵҟа ицәырҵуа апроблемақәа иахьынӡауала рхала ирыӡбаларц азы. 2029 шықәсазтәи аихшьаалақәа ҟарҵеит аиԥылараҿы. Абилеҭ ахә ашьҭыхра ирацәаны аусқәа ҳнарҟаҵеит. Абра ишәасҳәар сҭахуп, 14 шықәса раахижьҭеи ахә шьҭымҵӡацызт. Абри аинфлиациа ҳәа изҿу 14 шықәса раахижьҭеи шаҟантәи ишьҭыҵхьази. Уи абензин ахәоума, ацемент ахәоума, рызегь, рызегь шьҭыҵуан. Ҳарҭ уи аусқәа мҩаԥаҳамгар ҟалаӡом. Насгьы абри исҳәар исҭаху, убарҭ абетонные подпорные стены ҳәа изышьҭоу амҩа зегьы иахьамоу, урҭ астенкақәа ирхыҵуеит 70-80 лет как минимум. Урҭ аусқәа рымҩаԥгара 300 бжаки мааҭ рыла ԥсыхәа амаӡамызт. Апарк адгьыл ҵакыра рацәоуп, уаҟа аԥсабара есааира иазԥхьагәаҭам аусқәа цәырнагоит. Абыржәы аусура ҳаҿуп, абарҭ абордиурқәа рзыхьӡу краскала ашәра. 40-й километр астоианка иаахашьҭу амҩа ҭабгеит. Убри ҳнапы аркуп. Егьирахь, урысшәала иуҳәозар, очистка дороги от угрожающих, нависающих деревьев. Ус, аӡын аамышьҭахь уҩыза аусқәа ирацәоуп даара. Убарҭқәа ҳрылгеит, ушьҭа ҳҽҳармазеит, ҳадкылара ҳмазеиуп. Адамыр Багаҭелиа иазгәеиҭеит акурорттә сезон аан Риҵа иаҭаар зҭаху ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишеизҳауа, аха амашьынақәа зларацәахо ала рыргыларҭа ыҟаӡам. Уи азы аԥхьаҟа апаркинг аиҿкаара ҳазхәыцлароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Макәымзар, ҵаҟа ауаа ҭаҳамҵаратәы ашлагбаум ҳлахароуп. Советски Союз аныҟаз, иаҳгәалашәоит ҳазегьы, автобусқәа рылакәын ауаа в основном ишықәнаргоз. Уажәы ҭаҳцәала иаауеит, хәыҷы дрыцуп, ҩыџьа-хҩык амашьына иҭатәоуп, уи аҟынтәи ахыԥхьаӡара даара ирацәахеит. Уи макьана иҳамԥхьаӡаӡацт иара апаркинг аргылара, аха уи астандарт аҿы ҳнанагоит аамҭа. Фышықәса ҵуеит Риҵатәи апарк аҿы ашәарыцара азин ыҟамижьҭеи, уи ашәарах реизҳара иазеиӷьхеит. Мап ацәкын фышықәса раԥхьаҟа, ҳаргьы иацҳҵеит уи. Ааԥхьара шәаҳҭоит, амҩа шәналалар машьынала, ҩыџьара-хыџьара абныџьма, абнаҳәа амҩаҿы иуԥылоит. Афон ҿыцтәи аҳаԥы 2022 шықәсазы ахашәала 103 миллион ыҟан, ашәахтәқәа зегь алхны 67 миллион мааҭ. Аҳаԥаҿы адуцәа рзы абилеҭ 700 мааҭ иаԥсоуп. Аашықәса зхымҵыц ахәыҷқәа рзы хәыда-ԥсадоуп. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп аҳаԥы аҩныҵҟа аихамҩа аԥсахра. Нас ахадара змоу азҵаара уи ауп, аихамҩа ԥсахтәуп. Аихамҩа 1500 метра рҟнынӡа иҳамоу иахьа ҳхаҭала, нас, ҳацхраауеит, нас акакхрак ҳԥсахуагьы ус ҳаҿуп, аха ушьҭа харагара уи аус ҟалаӡом, иԥсахтәуп зегьы. Уигьы аус адаҳулоит, азауадқәа Урыстәыла иҟоу ҳрацәажәахьеит, ҳзыҳәангьы иара ашпал ахаҭа ауқәа ракәын иҟарҵоз, абри аихамҩа дуқәа рзыҳәан, адәыӷбақәа рзыҳәан иҟарҵоз, ҳа ҳзыҳәан, ҳа ҳаихамҩа хәыҷуп азыҳәан, ашпал хазы амакет ҟаҵаны, иҭарҭәаны, нас, игәаҭаны ишахәҭоу еиԥш иҟарҵахьеит. Ушьҭа иаҳзыԥшуп ҳарҭ, шәааи ҳанаҳҳәо, иаҳзаауеит, иааргоит. Ԥарала ҳҽеиқәҳаршәар, уи аусгьы наҳгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ацхыраарагьы аҳәынҭқарра аҟнытә иаҳҭаххоит. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парки Афон ҿыцтәи аҳаԥи рҭааразы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара аҭҵааразы иаԥҵаз адепутаттә комиссиа ахантәаҩы Асҭамыр Герхелиа иҳәеит, арҭ ҩ-ҭыԥ ԥшӡарак рҭагылазаашьа еснагь рылаԥш шахызаауа. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳаҭыр зқәу аколлегацәа. Абас ҳанеиҭеилаилап, ҳаидтәалап, ҳаицәажәалап, ишьҭаҳхлап азҵаарақәа, апроблемақәа иҟоу. Иахьынӡаҳалшо ҳадгылап, иҳалымшо аиҳабыра ҳрыдҵаалап, аҳәынҭқар дууп, иаҭаху азҵаарақәа ишьҭыхтәу, иӡбатәу зегьы-зегьы иаҭаххар ҳәа зегь ҳаицнеиуеит, апрезидент Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа, апремиер Александр Золотинскевич адгылара есымша иоуп. Иазгәаҭатәуп Риҵатәи апаркгьы, Афон ҿыцтәи аҳаԥгьы дара ирызцәырҵуа аусқәа рнаҩсгьы зекономика иаҳа иԥсыҽу араионқәа афинанстә цхыраара шырзыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәҳахәҭратә ҩны Таџьықьсҭан аҳҭнықалақь Душанбе аартра иалацәажәеит. Аинформациатә маҵзура Спутник изланацҳауала, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ Дмитри Кетиа Таџьықьсҭан дыҟоуп. Ареспублика ахатә усҭкылаҩцәеи иареи реиԥылараан ирҳәеит, ахәҳахәҭра-економикатә усеицура ишазҿлымҳау. Ахәҭакахьала ирҭахуп арыжәтә џьбарақәеи аминералтә ӡқәеи Аԥснытәи егьырҭ афатә хкқәеи Душанбе рыҭира аиҿкаара. Урыстәыла аиҳабыра Аԥсны анапхгара иҟарҵаз ажәалагала инақәыршәаны иақәшаҳаҭхеит ареспублика ахь агаз пропан абаџьа хымшәааӡакәа аҳәаа ахыгара. Абасала, абаџьа хымшәааӡакәа Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаарго аалыҵқәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Абри атәы анацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсны Пресс. Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара иҟанаҵаз аԥшькарала имҩаԥысит ашколқәа быжьба рҵаҩцәа злахәыз «Аԥсы ҭоуп аԥсуа литература» ҳәа захьӡыз аицлабра. Ишьҭыхыз атемақәа ирызкын аԥсуа шәҟәыҩҩцәа аиубилиарцәа. Аицлабрақәа рлызшәақәа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. «Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп, егьызҩыдоуп» захьӡу аицлабра сынтәа ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп ашкол хәыҷқәа ҳалитература разхьарԥшра, инарҵаулан аҭҵаара. Аҟәа ақалақь иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит, аԥышәа изладнарбаз ала аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа рхазы иалыркаауа шмаҷым. Толка аҵо ҵыԥх аҵара шықәсан ҳара иаҳбеит шаҟа изҿлымҳау ҳҵаҩцәа, еиҳараӡакгьы 11-тәи акласс ахәыҷқәа аԥышәарақәа анырҭиуаз, убри рхы иадырхәеит, иара альбомқәа ицәырыргазгьы даараӡа ацхыраара рнаҭеит. Еиҳараӡакгьы алитература, абзиабара, аԥхьара, ари аҩнуҵаҟа иаанагаӡом апоет ибиографиа амацара акәӡам, ииҩыз иҩымҭақәа иаҳбеит ҳара ара сахьаркны ажәеинраалақәа раԥхьара. Насгьы ахәыҷқәа рҽазыҟарҵон, иаԥхьон аҵара шықәса аҩнуҵаҟа. Ақалақьтә школқәа быжьба алахәын ари аицлабра. Дара, Инна Ҳаҽԥҳа, Мушьни Лашәриа, Кьыршьал Чачхалиа, Шьоҭа Ҷкадуа уҳәа еицырдыруа аԥсуа поетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рҭоурых ҭҵааны афотоальбомқәеи авидеонҵамҭақәеи аздырхиара акәын. «Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп» апроект аиҿкааҩцәа ирҳәоит аҵаҩцәа русумҭақәа ашколқәа рзы ишыцхыраагӡахо, арҵаҩцәа ишроуа алшара урҭ рхархәара. Кы хадас иамаз убриоуп, абри еиқәдыршәо альбомқәа ушьҭан аурокқәа рҿгьы арҵаҩцәа рхы иадырхәарц азыҳәан. Избанзар, есымша ҳара иаҳҭаху аматериал нас ҳнапаҿы инаҳмоуа ҟалоит, убри азыҳәан дара ашколқәагьы ирзынхарц, ахәыҷқәагьы ргәалашәараҿы иаҳа иаанхарц, алитература бзиа рбарц азыҳәан, ражәаҳәа ҭбаахарц азыҳәан, ажәакала, даара ҳацԥыҳәаны иахьынӡауаз аус адаҳулеит. Ашкол хәыҷқәа русумҭақәа ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҳбызшәа аихаҳареи ҳлитература агәыбылра ашьҭкаареи рзы ишыцхраагӡа дуу. Ари апроект иахьацышәҵаз еиҭахгьы ҳгәы иаахәоит, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа аманы иҟазаауеит ҳәа ҳгәыӷрақәа адаҳҳәалоит. Аиашазы, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа, абас еиԥш иҟоу апроектқәа еиуеиԥшым аклассқәа рыла еиҿкаау, Аҟәа-ақалақь аԥсуа школқәеи, аԥсуа сектор ахьыҟоу егьырҭ ашколқәеи алархәны иахьыҟоу даараӡа аханатә ииашаны иазыӡбан ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳгәы зладуу уаҵәтәи амш шәара шәоуп. Ҳарҭ зегьы ҳҭахуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа иахьа абра зиубилеи азгәашәҭо, абарҭ реиԥш шәаргьы наҟ-наҟ ҳаԥсуа литература шәаҵагыло, ҳаԥсуа школқәа рҿы ахьхьаҳәа аԥсшәа дәылыҩуа, зегь раԥхьа иҟазҵаша уаҵәы игылоу ҳҿар шәоуп. Афбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Инна Ҳашԥҳа лырҿиаратә мҩа иазааҭгылеит, уаҟа иаарԥшын архивтә фотоқәа, иара убас лнапҩыратә жәеинраалақәа. Аҵаҩцәа ирҳәон ас еиԥш аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ирнаҭо шырацәоу. Ҳара раԥхьаӡа инаргыланы лара лальбом аҭыжьра ҳнапы аналаҳк, раԥхьаӡа иргыланы лара лыҩныҟа ҳамҩахыҵит, лара уа иаҳлырбеит афотосахьақәа, иаҳзеиҭалҳәеит, нас раԥхьаӡатәи лышәҟәы шҭыҵыз, ианҭыҵыз, насгьы лара лусурҭатә ҭыԥ аҿы уа икнаҳауп арамкақәа ирҭасаны, лара лышәҟәы мцакәаша иагәылоу ажәеинраалақәа рҵакқәа, асахьақәа, рҵакқәа азырԥшуа асахьақәа. Альбом аҿы иагәылоуп Инна Аҳашба лхала напыла ҩырала илыҩыз ақьаадқәа. Арҭ афотосахьақәа ҳара ҳхала иҭаҳхит, лара лыҩныҟа ҳанымҩахыҵ. Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа ракәзар, Шьоҭа Чкадуа ирҿиара иазааҭгылеит, иҩымҭақәа хәҭа-хәҭала еилдыргон, аматериал аизгаразы изыҿцәажәаз рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Ҳальбом алагоит аԥсуа драматә театр асахьақәа рыла, уажәы ажәытә сахьақәа роуп иаҳбо. Нас ҳара даҳбоит акомедиографиа иара, Шьоҭа Чкадуа-иԥа. Нас ҳара хәыҷык ҳалацәажәеит иара ибиографиа, иԥсҭазааратә мҩа. Иҭынхацәа ҳрыцәцәажәон, Софа Агәмааԥҳа ҳлыҿцәажәеит, насгьы Шьоҭа Чкадуа имоҭа, уигьы ҳлыҿцәажәеит, авидеонҵамҭақәагь ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа хәҭа-хәҭала аӡбаҩцәа ирзеиҭарҳәон русумҭақәа ртәы, иддырбон еиқәдыршәаз альбомқәа, ирыԥхьон ажәеинраалақәа, инарыгӡон ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» 11-тәи есышықәсатәи иаарту аҳасабырбатәи еизара. Уи аҿы 2022 шықәса иалагӡаны имҩаԥыргахьоу аусура аихшьаалақәа ҟаҵан. Инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит мшаԥымза 21 азы. Лиубилеи азгәалҭоит ҳколлега, 25 шықәса инарзынаԥшуа Ирина Арышԥҳа абри астудиа аҟынтәи ажәабжьқәа шәзеиҭалҳәон. Уажәы лара аус луеит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа аредакторс. Леимшира аҽныгьы Ирина Зураб-иԥҳа лусурҭа ҭыԥ аҿы дыҟоуп. Лԥышәа рымалдоит аҿар. Лусура лгәы ахшәом, лара лажәақәа рыла уи насыԥ ду ацуп лара лзы. Ҳтәаны ҳаԥшын зны-зынла сааҭла, абри алашара ҟаланы, адырраҭара аҭаҩра, алшара ҳаманы, ҳанбаҟало ҳәа, егьҳаздырӡомызт алашара ианыҟало аамҭа. Баша абас ҳтәан, 3 сааҭк ҳантәаз ыҟан, 4 сааҭк ҳантәаз ыҟан, убри аамҭа еиҳа зегь реиҳа ицәгьан, аха убри аамҭа зегь реиҳа агәыӷра зцыз аамҭан. Избан акәзар, уаҵәы еиҳа аамҭа ибзиахоит ҳәа, уаҵәтәи амш азын аџьабаа ҳбоит ҳәа, ҳаԥсадгьыл азын аџьабаа ҳбоит ҳәа, ҳажәлар рзын аџьабаа ҳбоит ҳәа, убри ала ҳгәы дун. Иҟаҳҵозгьы аус даара ҳа ҳзын акы аҵанакуан. Иразҟны исыԥхьаӡоит сара абра сшыхәыҷыз сахьаанагаз. Избан акәзар, бзиа избон абри ателехәаԥшра иацыз есымша аусура сацклаԥшуан саныӡӷабызгьы. Раԥхьа ианеилыскаа абри аҩыза нас аконкурс мҩаԥыргоит ҳәа, зынӡа слакҩакӡомызт, иаразнак сааит, аусурагьы сшалаго агәра ганы сыҟан. Аҭакԥхықәра дугьы ацуп абри аусура, жәаҳәарада, аха абзиабарагьы ду иацуп. Знызаҵәык абра аусура уалагар, нас узаҟәыҵӡом. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла Ирина Арыжәԥҳа лиубилеи лыдырныҳәалеит, илзеиӷьаршьеит аманшәалара, арҿиаратә еихьӡарақәа, агәабзиара. Ҳаргьы Ирина Арыжәԥҳа гәык-ԥсыкала илыдаҳныҳәалоит ҳҩыза, ҳколлега лымшира. Лгәы иахәаша ажәабжьқәа еибылҭалааит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 7-12, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит амш еиқәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.